ene so me mo akwa abaso nkodo Badwam TV Badwam health tips aha na edi nkomo simanum 5 minutes bia we yapomudimo na woche no e said fa topic ba ko na ya kan na ejuada benada ukwada ya wada ni fiada sebe yo bia bete no ho ase no wanya brahwe bie na ade akọ adwuma so end point homeopathy clinic Adom ntia ene etumi nya akwanya di nkomo apomudimo ntia ene ne nya adwuma prostate emema ntumi kantam na ko hwe de prostate no said de ni nyine na tie na cancer amfa no ho anyima nsa na wa rush de akọ oba nso say infections a yenko endpoint ho the number is 0244867068 0244867068 and then so Awurade Adom ye ya be wuramu e wo Frederick Opticals ye ne Dr. Rachel Kusi Akosa oye optometrist ebedi nkomo ene de ene na wotwe mu Presbyopia brofo na de pa na otumu se nye papa biasa doc ya mu akwa ba ne na wase ne nso so fia me jo so ya da se papa na wotwe wo se akasa fa Presbyopia dia yo me da se ya ka Presbyopia e condition na nipa biasa wusi umpani fie so a eni na hode na wo mu no odane kakra edane de nyina ne se ahode no esote enti se de bia wo ya aba ya wo ya branch na wo ahode no a wo nyina ahode kofom no sa na ni tie na me picture bi tre the be simple craft de sitie na I said wo sha de say ya rays of light no na instead of ebe for me wo ha na afom wo akiri ye kan ade a eben wa de nketwa enye se bia wo ade wo akiri a ade nketwa na ye to ebo as na watwim akire mu se sa Presbyopia we then na deba the suban te say compare bebre no bebre na nimpo sa omo sa condition we bi eno what also doctor me nkan ade e ben me wo hwe na age na so wo ya nya bi eno ti yeto ye bo ase akire mu se then na deba the suban te say na wo ti fia na wo de bi ato ho fu se oh we kra po bi a enye hu aging problem na me ye nya yeah we no de ne tintini tietie se wo nyine no nko ade e bi a na bi akwa akoto kwam nti ye kɔ ye ni mo no ye behunu but it take how long na e bia obehun say who develop sa condition this I feel bia ne de me hia nkofo bia o say oh me ya record hospital me ba no e na hia ase obi se me malaria e na bae but obon say empen bebre no nipa na si e bia almost 40 years e kono you said life begins at 40 years it almost 39-40 obi dey correct me 35 years and dey na bantem but normally no from 40 years going no obon say when na ho ode no na eyemre no ade e ben won try nketwa obi ti fie se o me dey menkan ade nya ade kan ko a o snap ane o ye beans mu o ya ade e ben o twa more ye na nanom say otimi friend na na so me na be snap ane mama adensia eni na ho ode no ayemre Presbyopia ache no I don't know what we are to abo asabi enye omo kan ade nko aba wa o ti fe twa omore wa o yi beans mu wa o snap ane ni nyina no eden na wasa wo ya ebeboa ni ama ho solution aka ho and I say it may started even like 35 for hokra to me experience it. Yes 35 mostly 40 years going obi dey 38 years no dey aba 39 years 37 no mo so dey aba yeah and ye kan ho na wotwe mu na ye ni san komo no because ade a chie ade esembia na nipa nyina na ye nyine enti we no dwane kro oba beto enti na ne ye di hu komo ni ahwe kwan ye befa so aboye ho ban aseda na ye endpoint homeopathy clinic nti ene ye bowura mu ha ne number ni 0244867068 na one Dr. D enkomo ya rebia hawadwe awfre na obejo so chena kwa hode wo ho a simanum ya asa kan ye ho ye nto aso